Cov viv ncaus kuj mus tau, kuj mus ntaus tau ib co qab qwj thiab yuav tau ntaub txaij thiab, tau ntau heev os. Puas nyuaj nqa los, puas muaj leej twg nyiam os? Puas muaj leej twg nyiam thiab os? Kuv tab tom coj los pua tau ib lub hnab es kuv yuav muab xaus ua ib lub hnab coj los ev ua si. Es nws zoo nkauj tshaj plaws li os, cov no nws tshiab tshaj plaws li os. Zoo nkauj tshaj plaws, tshiab tshaj plaws li os. Ntaus tau ntau tshaj plaws, tus no nws yau zog, tus no nws loj zog. Ntaus tau zoo ntau tshaj plaws, zoo nkauj heev li. Nej cov viv ncaus nyob teb chaws Nplog thiab teb chaws Fab Kis thiab teb chaws Amelikas nej puas txawj ua cov no? Puas muaj leej twg paub ua cov no los hna os? Cov no ces peb muab xaus los ua tsho hna thiab ua se sib tej phuam tej ntoo. Cov no nws tshiab, nws tshiab tshiab thiab nws zoo zoo nkauj os. Tej tus nws zoo nkauj thiab tej tus tshiab tshaj plaws li os. Peb muab coj los xaus ua tej lub tsho li no hna na. Tej lub no ces kuv twb muab xaus tau, xaus tau ua tej lub tsho li no hna os. Muab coj los xaus ua ib tug hauv no thiab. Muab xaus tau tus no, muab xaus tau zoo nkauj tshaj plaws li. Puas muaj leej twg nyiam? Muab xaus ua tsho li no hna os. Xaus ua tej lub tsho no na, tsho ua li no es nws zoo zoo nkauj nws tshiab tshiab os. Es nej puas muaj leej twg nyiam thiab os? Nej nyiam no nej ho hu rau kuv os. Leej twg nyiam no los keb npam rau kuv tus Zalo thiab kuv tus Facebook os. Leej twg xav yuav no keb npam rau kuv tus Facebook os, kuv tus Facebook nyob rau qhov ntawm no. Kuv tus Facebook yog tus no na. Leej twg xav yuav no keb npam rau kuv tus Facebook os. Tus duab nyob tom qab yog kuv tus, no yog tus me nyuam xub ntiag os. Leej twg xav yuav no keb npam rau kuv tus Facebook no es ho hu rau kuv na. Cov no ces zoo nkauj tshaj plaws li tiag. Tshiab tshaj plaws thiab zoo nkauj tshaj plaws li tiag. Cov no nws zoo nkauj tag txwj os, tiam sis mas nws kuam dhau lawm, cov no kuj mus nqa tag nyiaj li.